Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигеит аминистрцәеи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәеи излахәыз аилатәара. Атәыла ахада абызшәазы аҳәынҭқарратә еилакы аҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы акурсқәа реиҿкаара. Уи аус аҟны араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәеи аминистррақәеи ацхыраара рырҭарц. Рауль Ҳаџьымба ҳазҭоу амза 2 рзы Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәеи аминистрцәеи рҿаԥхьа адҵа ықәиргылеит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнаго аус иадгыларц. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы акурсқәа реиҿкаара аус аҿы аилак аусзуҩцәа ирывагыланы ирыцхраарц. Раионцыԥхьаӡа акурсқәа рымҩаԥгара ахьалшахо аҭыԥқәа рыла, мамзаргьы арҵаҩцәа руалафахәы араион биуџьет аҟынтәи рызшәара. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы иақәнаго аӡыҟаҵаратә усура амҩаԥгара, ақалақьқәеи араионқәеи русбарҭақәа рхадацәеи аҳәынҭқарратә бызшәа аилаки русеицура, насгьы Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аԥсшәа рҵаразы акурсқәа раԥҵараан иаҭаху аиҿкаара методика ацхыраара анаҭарц. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит алҵшәа бзиа аиуразы абызшәатә политиказы аилак аусура мацара шазымхо. Ихымԥадатәны иазиԥхьаӡоит араионқәеи аминистррақәеи реиҳабацәа ари аус ралархәра. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәа астатус шырӷәӷәатәу, дарбанзаалак ачынуаҩ иусура напы аиркырц азыҳәан аԥсуа бызшәа идырырц шихәҭоу. Аԥхьаҟа аԥсшәа ззымдыруа ауааԥсыра аиҳабыратә ҭыԥқәа рыҭара шзалмыршахо. Агәра шәсыргоит. Рызегьы уахыки-ҽнаки ала ишыҟамло саргьы ибзиаӡаны издыруеит. Аха ҳарҭ абри азҵаара анагӡара иахьа ҳаламгар, уаҵәы ҳақәымныҟәар, уаҵәы ашьҭахь ҳԥеиԥш, аԥсуа ҳәынҭқарра аԥеиԥш амаӡамкәан иаанҳажьуеит. Убри азыҳәан иахьа ҳалагар, иахьа ҳақәныҟәароуп. Зегь рыла уаҩҵас ишахәҭоу ала, формалла азнеира акәымкәан, иара ишаҭаху еиԥш ҵәҟьа ҳацныҟәартә еиԥш аусқәа аԥаҳҵароуп. Убри азыҳәан абри адҵа иҳадаҳкылаз иахьа абри адҵа ала шәабанӡанеихьоу, шәызҿу еилыскаарц сҭахуп, агьырахь абарҭ азҵаарақәа рыда иҟоуп азҵаарақәа акомиссиа, аҳәынҭқарратә комиссиа аҟны ҳазлацәажәоз, еилыскаауеит ибзиаӡан. Ари шьаҿазакҵәҟьоуп. Агьырахь иҟаҳҵаша маҷӡам. Ахәыҷы ааӡарҭа инаркны аҵараиурҭақәа егьырҭ рҿы зехьынџьара аусура аганахьала имҩаԥысуа имаҷӡам, аха иҵегь еиҳарактәуп азнеишьа. Ԥсыхәа ыҟаӡам даҽакала аҳәынҭқарра ҳаргыларц ҳҭахызар, аԥсуа ҳәынҭқарраҵәҟьа. Абри аԥсуа бызшәа иара астатус ашьҭыхра ишахәҭоу ала ҳацымныҟәар. Уажәтәи аамҭазы аҳәынҭқарра ахықәкқәа руак аҵаратә системоума, еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә наплакқәа роума, Аԥсны аиҳабыра жәлар реизара уҳәа реилатәарақәа, реизарақәа, абарҭ зегьы аԥсшәахь аиагара ауп. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ари ашықәс нҵәаанӡа аминистрра реилазаара аусура зегьы аԥсшәахь ишиагахо, уи азы иаҭаху амаругақәа зегь шаахәо. Абызшәа астатус ашьҭыхра азыҳәан ихадараӡоу акоуп ахархәара. Ахархәара маиоур, иагьа апрограмма аԥаҳҵаргьы, иагьа акурс ҟаҳҵаргьы, хықәкыс иҳамоу ҳбызшәа ахархәара иахәҭоу аҩаӡараҿы ишьҭыхтәуп. Аминистрцәа реилазаараҿы, аминистрцәа рколлегиақәа рҿы иахьа имҩаԥысуа ԥсыуа бызшәала имҩаԥызго аколлегиақәа ахьымҩаԥысуа ԥсыуа бызшәала иалагахьеит. Абри аусура иацаҳҵоит хаҭала аминистрцәа реилазаараҿы. Сгәы иаанагоит, абас раԥхьаӡа иргыланы ҳара, шәара шәусбарҭа аҿырԥшыгас иҟаҵаны ахархәара азаҳуар, нас амҽхак арҭбаауеит ҳәа. Аиԥылараҿы еизаз араионқәа рхадацәа иазгәарҭон досу дызхагылоу араион аҟны аԥсуа бызшәа аҩаӡара ашьҭыхразы инарыгӡахьоу аусқәа ртәы. Зегьы еицҿакны иазгәарҭон ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы иҵегь шьаҭанкыла аус ишазнеитәу, аԥсшәа зҳәои изымҳәои ахәыҷқәа хазы-хазы агәыԥқәа рахь ишеихшалатәу. Аиԥылара иалахәыз зегьы еицҿакны иазгәарҭеит аԥсуа телехәаԥшра аԥсуа бызшәа аӡыргареи аҿиареи аус аҟны алҵшәа бзиақәа шаанарԥшуа, ишцәырҵыз аԥсышәала ицәажәо адырраҭарақәа, аналитикатә ҟазшьа адырраҭарақәа ракәзар, урҭгьы аԥсшәахь ишиагаз. Уажәы аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра иахагылоу Ҭалиа Џьапуаԥҳа иазгәалҭеит, абызшәа еиҳагьы ахархәара аиурц азы асистематә знеишьа шаҭаху. Афонд аус ауеит, апрограммақәа аус руан шықәсыла, 10 шықәсала, ахәыҷтәы литература ҭҳажьуан, аха иахьа Аԥсны ҳәынҭқарратә бызшәала аусмҩаԥгара ҟалартә еиԥш иазыҟаҳамҵаӡеит. Уи ауп апроблемақәа зегьы зхылҵуа. Иҟазароуп иахьа шәызегь шәкомпиутерқәа ирҭазар акәын ақәырԥшқәа, аусмҩаԥгара азыҳәан адокументқәа шәхы иашәырхәоз зегьы. Атерминологиатә жәарқәа ҭазар акәын. Иҟазар акәын иара акурсқәа ҳазҿу рзыҳәан еихшаны, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, ахәбатәи аҩаӡарақәа зегьы еихшаны ҳахьӡахьазар акәын, ҳахьымӡеит, рыцҳарас иҟалаз. Аха иахьатәи аилак аусура иалагаз раԥхьа иқәдыргыло ахықәкқәа ирхадароу абарҭ роуп. Убраҟа шәыцхыраара ҳаҳәоит зегьы. Хымԥада, абызшәа аҵареи арҵареи аус даараӡа имариам, иуԥылоит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Аҳәынҭқарра аҽазнашәоит арҭ ауадаҩрақәа раԥыхра, аха аус злоу ауаа рхаҭароуп. Уаҵәы зхәыҷ иԥсадгьыл Аԥсынра датәылауаҩ иашаны, уи аргылареи арҿиареи рус аҟны иҭыԥ ааникыларц, ишьапы дықәгыларц зҭаху иахьа иирҵароуп ихатәы бызшәа. Дарбанзаалак дацәыԥхамшьозароуп ибжьы ҭыганы ибызшәала ацәажәара. Башагьы ирҳәом, збызшәала изымцәажәо ауаҩы ашәа ззымҳәо аҟармаҵыс даҩызоуп ҳәа. Наала Қаҩԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Амшын Еиқәа фымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Аиԥылараҟны иалацәажәон анаплакы аҭагылазаашьеи аԥхынра аамҭа иахьынӡазыхиоу ртәы. Аслан Басариа иажәақәа рыла, изаамҭанытәу аремонт усурақәа ирыбзоураны иаҳхысыз аӡынра зуамак ауадаҩрақәа ҳәа акгьы цәырымҵит. Ҭыԥқәак рҿы иԥсахын афымца цәаҳәақәа, џьара-џьара ирыцҵан астанциақәа рымчхара. Уи зегь зыбзоуроу аҳәынҭқарра ахада аилахәыра иаиҭо ацхыраара ауп. Избан акәзар, афымца ахәԥса ашәара аус шхьысҳау иаанхоит. Басариа иазгәеиҭеит, ҩышықәса ирылагӡаны афымца ахәашәара арбагақәа 4 процентк рыла ишеиҳахаз, аха уеизгьы имаҷуп лассы-лассы иҟалало аиԥхьарақәа рыԥырҟәҟәаразы. Абарҭ егьырҭ хра злоу азҵаарақәа ирылацәажәон аиԥылараҿы, анаҩс уи иацҵан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Иацы Москва иҟалаз аԥсабаратә рыцҳара инамадан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адышшылара шәҟәы изишьҭит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Аԥсны жәлар рыхьӡала срыдышшылоит, рхьаа рыцеиҩысшоит аԥсабаратә рыцҳара иахҟьаны зҭынхацәа зцәыӡыз зегьы. Агәыӷра аасырԥшуеит ааха зауз ргәабзиара иаарласны аҭышәынтәалахап ҳәа, аҳәоит адышшыларатә шәҟәаҿы. Атранспорт азы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы имҩаԥысит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәҳахәҭратә хаҭарнак Владимир Некрасови атранспорт азы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа ахантәаҩы Рабистан Габлиеи инарҭбаау реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәон Аԥсны атранспорттә системеи Урыстәылатәи атранспорттә системеи русеицура азҵаатәқәа. Иара убас Урыстәылантәи аидарақәа ахԥатәи атәылақәа рахь ргаразы Аԥсны иамоу атранспорттә лшарақәа ртәы. Аиԥылара аихшьаалақәа рыла аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит аинвестициақәа рыԥшаареи Аԥсни Урыстәылатәи аилахәырақәа рбизнес алагалареи рҟны русеицуразы. Фазиль Искандер ихьыӡ зху аурыс драматә театр имҩаԥнагахьоу аус нагӡатәқәа рлыҵшәақәеи ԥхьаҟа ахәаԥшцәа идырбахо ақәыргыламҭақәеи ртәы дазааҭгылеит атеатр аиҳабы Ираклий Хынҭәба Аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥысыз апресс-конференциа аҟны. Апресс-конференциаҿы Ираклий Хынҭәба дазааҭгылеит аурыс драматә театр асценаҿ жьҭаарамза 19 2016 шықәса инаркны ахәаԥшцәа ишдырбаз хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа. Дара ақәҿиара дуқәа рымоуп, атеатр аҭааҩцәа бзиа ибаны иахәаԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит Хынҭәба. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит аурыс драматә театр аҿы ишмаҷым аиҭакрақәа. Иахьатәи аамҭазы аурыс драматә театр зегь реиҳа ахәаԥшцәа зҭаау акы акәны иҟоуп. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿурԥшуазар, арбагақәа акыр еиҳауп. Ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡара фынтә еиҳахеит ҳәа азгәеиҭеит Хынҭәба. Аурыс драматә театр аусура убас еиҿкаауп, иқәдыргылараны иҟоу аспектакльқәа рсиа ҩымз ԥхьаҟа ишьақәдырӷәӷәоит. Мы открылись 19 октября, открыли 36-й театральный сезон, который продолжается поныне, премьера спектакля «Рождество в доме Купиелло». И я просто одну цифру назову. Вот мы работаем, получается, полгода, чуть больше полугода, потому что у нас январь был отпускным месяцем. Мы сыграли 75 спектаклей за 6 месяцев. То есть это в среднем три спектакля в неделю. Рашәарамза иалагӡан ахәаԥшцәа идырбахоит имаҷымкәа ақәыргыламҭақәа. Уажәтәи аамҭазы артистцәа рҽазыҟарҵоит Кен Людвиг икомедиа «Примадонна». Уи апремиера мҩаԥысуеит рашәарамза 15-и 16-и рзы. 15, 16, 23 «Примадонны». Потом у нас «Софичка», «Искандер», спектакль студентов «Щуки» 20 июня в рамках фестиваля Фазиля Искандера «Стоянка человека». Шедевры московской сцены с 26 по 30 июня. В июле, 25 и 26 июля, «Новые приключения братца Кролика и братца Лиса». Следующая большая премьера у нас состоится в октябре, и мы этой премьерой откроем 37-й сезон. Это будет спектакль «Ревизор» Гоголя. Очень актуальная тема в постановке Андрея Тимошенко. Апресс-конференциаҿы Ираклий Хынҭәба убасгьы дазааҭгылеит атеатр аԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа ртәгьы. Русдрама ахыбраҿы 2018 шықәсазы ишазԥхьагәаҭоу хкы рацәала ақәыргыларақәа. Урҭ рықәгыларазы ааԥхьара рымоуп Аԥсны анҭыҵтәи арежиссиорцәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы аԥхьаҟатәи аԥеиԥши иахьатәи аҭагылазаашьеи ртәы иалацәажәон иахьа имҩаԥгаз астолгьежь аҟны. Астолгьежь аҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа ируакын аҿар иахьатәи рыпроблемақәа. Уи алацәажәаразы еизеит Аԥсны араионқәа зегьы рҿынтә аҿар аусура дызуло аҟәшақәа реиҳабацәа. Аиԥылараҿы дара русура аихшьалақәа ҟарҵеит. Ҵакыси шьаҭаси иамоу аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵои, мамзаргьы нап злакуи аҿартә политика аԥсҭазаара аларҵәара азыҳәаны? Убри инаҷыданы проблемақәас ицәырҵуа, иаҳҳәап, ԥеиԥшс иамоу аҿартә политикаҿы иара ҳусура алҵшәа банӡамоу, мамзаргьы иамамзар, уи раԥхьа иргыланы ахәшьара азҭаша шәара шәоуп. Астолгьежь аҿы иазгәарҭеит ари аилак ахәылԥазқәеи аныҟәарақәеи аҿар рзы аныҳәақәа реиҿкаареи мацара шакәым анапы злаку. Иара хықәкыс ишамоу, иқәыԥшу атәылауаҩ иԥсҭазаара аганқәа зегь рыла аарԥшра. 11-ҩык ажәахәҟаҵаҩцәа 7 минуҭк иалагӡаны ирзааҭгылон еиуеиԥшымыз аҿар ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Иара убасгьы араионқәа рҟынтә аҟәша аусзуҩцәа аҵыхәтәантәи аамҭазы русура алҵшәақәа ирзааҭгылон. Наш отдел молодёжи запустил акцию «Зелёный город». В этой акции принимает участие активная часть нашей молодёжи. Акция бессрочная, в месяц раз мы проводим подобные акции. Как показала практика, большое внимание нужно уделять творческим коллективам, в особенности детским. Достойный пример — наша соотечественница Валерия Адлейба, которая прославила наш город, нашу страну на всём постсоветском пространстве. Зҭагылазаашьа уадаҩу ацхыраара рыҭара, ашьапылампылтә қәа разымхара, аспортсменцәа рықәҿиарақәа, еиуеиԥшым акциақәа реиҿкаара, урҭ ирықәдырӡуа ахарџь азымхара, абарҭ азҵаарақәа ракәын анаҩс излацәажәоз. Ажәахәҟаҵаҩцәа рықәгылара ашьҭахь еизаз аҿар ирыман алшара доусы ргәы иҵхоз азҵаарақәа рыҭира. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иԥхоу аҳауа. Уи иабзоураны амш бзиахоит, ақәа леиӡом, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундкала аласра 5-8 метр. Аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 60 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа уахынла 11, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 9 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Лада уахынла 11, ҽынла 17 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 12, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 15, ҽынла 23 градус. Гәылрыԥшь уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа. Пицунда уахынла 15, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 16, ҽынла 24 градус. Афон Ҿыц уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 16, ҽынла 24 градус, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, маи мзазы лассы-лассы ақәа леиуазар, уи иаанагоит ҭагалан аҳауатә лашәшәақәа рыда имҩасуеит. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.